Oke guys, balik lagi di channel Pitch Garage. Di depan ini sudah ada sebuah paket guys yang menunggu kita unboxing. Paket ini saya dapat dari toko online atau Instagram, menang lelang lagi. Ini sudah 2 hari datang ya guys, dan kita akan langsung unboxing saja paketnya. Oke, langsung saja. Lihat ini, saya lupa menengah itu apa. Nah, banyak paket juga. Oke guys, saya sekarang sudah menentukan kapan buat waktu upload video. Jadi saya pilih 3 hari sekali upload video ya guys, karena kalau terlalu setiap hari capek juga. Jadi saya sempatkan 3 hari sekali guys. Nah, ini paketnya dari Om Hernan Risnanto Cilacap. Isi paketnya, yuk mari kita buka guys. Banyak sekali video unboxing paket dari saya. Ini dia guys paketnya. Tapi kita ini, nah ini dia. Dapat stiker dari Om Hernan Risnanto, lumayan. Ini itemnya Mercedes AMG GT3 Project Cartoon. Ini yang versi terbaru, lotnya nih saya lupa guys, lot G atau lot, saya agak lupa. Mending ini terbaru yang versi pertamanya yang warna abu-abu, dan ini yang warna biru. Mantap ya guys, mantap banget. Mantap banget guys, ini Mercedes AMG GT3 nya guys. Padat untuk dikoleksi om yang di sana. Oke guys, sekian dulu video unboxing dari channel Pitch Garage. Sampai jumpa di lain video. Bye bye.